Heugar maqlar-eu naeq ma-iq. Dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq 8, dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 14 nae 14-anr, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf maqza ngaer ni, yawkhav khav-aer, yanryanr-aer daef-awq. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr tiqdawq-iq maqbyaer dzaeni caw tae-awq. Nawmaf khardzaq mawf-eu jeq jav kuf lar-awr, nawmaf jawr-eu ghaqduq nymr Nawmaf-euq myawqganq deuq maqaer javmyaq lar ngae, nawmaf nuima huiqlar-awr, Irjirtuv mirkhanq-euq lafkhoer nae nawmaf-anr kakhof dovnaeq laf-euq nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqza ngaer ni, yawkhav khav-aer yanr-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Ngar aqjeq dawq ngae paq maqsiq mae. Aqkar dawq ya ngae mae-aq. Aqkar dawq ya ngae jeq ngar lawr. Nar, aqsur gar, smrbawq guiqlanq aqkar dawq maqsiq nya-eu yawmyaq mirnae lof-aer khanq arciv zanq-ar nya lawr. Uqshoe guidzeur ya-euq dawqmaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 11 nae 14 lafkhoer, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr maqaer yanr-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awq laer nga. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer taq-euq จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี aqgeu jeq keuvle maqkaq, aqgeu jeq pyeuflar-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer nga. Jaceuq-awq laer aer dawq teudawq nar, taq-iq dawq nar คำสั่ง laer nga lawr. Dawq bif-eu dawq pyeuf nga. Maqjaceuq-aer maqghae nya-eu. Aqjeq baqda mirnae dawq tov-aer bif nga laer ngeur nar, tsawrhaq myaqmyaq tiqpav maqjaceuq ni ngaer-eu baqda mirnae. Teu tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nar, yawdur maqaer zanqlar paq-aer nga lawr. Noeqtaq de aer teu-aq, maqnoeq taq nya. Taqnoeq taq aer nar lawr, par noeq taq nya. Ngaer mawf mir-a laer ngaeq-aer noeq, ngaeq-aer noeq, ngaer ma laer noeq nar, noeqmawr noeqmawr par jav nga lawr. Noeqtaq gharduq laer noeqtsov taq ma de, noeqtaq ma de laer noeq nar, aqjeq par pyeuf-ar nymr paw-aq, ngaershaw laer par ghae. Lof ghae teu zanqler paq-aer ghae ma. Aqduimaf-euq daefjeq daefkawv lafkhoer ur-eu tiqjeq pyeuf ngar teu. Teumirnae Miqyaer-euq sanqbof lafkhoer nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guiqlanq-anr maqngaer ni yanr-awq laer teu baqda mirnae aertaq-euq mae lawr. Iqnan ngar ngaeqlar laer ghae-eu จงระลึกถึง jar-eu dawqmaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 11-anr nae 14 lafkhoer-anr nae dawq smr dawq yawtsov tsov-aer ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya ngaer ni gharduq, aqyawfmaf uqduq tanqnymr mae yadav ler-eu tiqkhof lafkhoer yawbui smq bui jav-eu mae. Yawbui teu smq bui lafkhoer aqgeu jeq-anr tafler nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbi ngaer ni gharduq aqyawfmaf yamr-eu yawbui smq bui jav-eu mae. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 16 lafkhoer, heugar jawrluf saqlaq deuq maqaer, Kalizaq deuq maqaer siqnya mawf nar boftaq-awr nae guipov ir-awq de. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 16 lafkhoer aqgeu jeq laer boftaq nga. Tiqkhof smq dov smq pov aerghaqni, uqduq tanqnymr-anr davler-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ir-awq laer mae. Yawbae tiqbui aqgeu jeq yawbui pyeuf nga laer ngeur nar, daeqtseq maqanr ni janr-eu kaqmur dzaq-eu yawbui, ขนมปัง เทศกาลขนมปังไร้เชื้อ Daeqtseq maqanr ni dawv-eu kaqnmq janr-eu hawq mr-eu aqyawfmaf hawq nga nae, hawq mr saf-eu hawq dzaq-a. Daeqtseq maqanr ni dzaq-eu tiqnan, nyiq nan tiqnan nar Paqsaqgaq yawbui, smq nan tiqnan nar caerdzanq yawbae dzanq Miqyaer-anr mae damqler lawrler-eu yawbae dzanq damqler lawrler-eu yawbui laer, tiq yamq lafkhoer ir-euq gar nae yawbui smq bui aryamq nan huiq nan, nan lan lan-eu nan huiq huiq-eu smq nan tiqpov taef mr tsaf ghae mae. Khoer uqduq tanqnymr yajanr ler-a laer, aqjeq baqda mirnae tov janr ler nga laer ngeur nar, Miqyaer nae Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov-euq gar taqngaer laer nga. Miqyaer nae Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov ngae tiqjawr, nawmaf daeqtseq maqdawv ni yadzaq-eu yawkawr kawrma yadov larni, aqlawr hawq mr janr saf lavsav teu yawmuiq-anr maqya dawv khof ni yadov ir-eu aryamq bae noeqmawr-awq laer nga. Yawkawr kawrma noeqmawr-awq nar, yawshaef-eu nae dzaq-eu yawshiq ba lawr baq-anr bae laeqler-euq ghovshaw-aer taef lawr. Miqyaer nae kakhof dov-eu jeq-anr taqngaer laer nga. Khoertaf nar, caerdzanq yawbae dzanq Miqyaer bae damqler-eu aermawf dawqtsuif-aq, shawleu-eu aryamq lafkhoer-anr ngamaf ardanq bae ma le laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Saflar paw dawqtsuif nar, caerdzanq yawbae dzanq khoer-aq Yeqsur Kali-anr aer keuv mae lawr. Aqgeu ngae nan ghofdaef lar-aq, caerdzanq damqler-eu khoerngae nan-anr Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq nga. Dawqtawv mirnae caerzanq yawbae zanq Yeqsur Kali pyeuf mae. Teu-awq ni-eu saflar paw dawqtsuif nuishawr paeq ba, saqlaq deuq taef-aer huiqler-awr nae saflar paw garkawv-anr tafler nae yadzaw ngae teu garkawv yadzaw mae lawr. Yawbui nyiq bui tiq bui aqgeu jeq yawbui pyeuf nga, Miqyaer guiqlanq maqbi ngaer ni gharduq laer ngeur nar, เทศกาลสัปดาห์ Pentecost arnan, Beqdeqgordeq arnan lafkhoer, shawqluiv jir-awr, baqsaqkaq yawbui bui ghaq jir-eu taf nar, 46 nan shawqluiv-awr 50 nan tiqnan-anr uqduq tanqnymr nymrma-anr yadav lar-eu mae laer nga. Khoergeu nar aqgeu jeq arnan pyeuf nga. Aqyawfmaf Miqyaer guiqlanq jaceuq arnan pyeuf mae. Zaqlaq ghawqtser yawqjeq navluf shawqluiv jir-awr baf-awr nae uqduq tanqnymr bafdav lef-awr nae, bui-eu yawbui bui-eu aqyawfmaf jawrnan tiqjawr aer ghaq ni bui-eu mae. เทศกาลสัปดาห์ laer kur nga lawr. The Feast of the Week laer kur-eu paq dawq nar, aqyawfmaf-euq yawbui bui-eu teu tiqjawr jawr lanr ni bui-eu arnan tiqnan pyeuf. Teu aqgeu jeq gharduq nga, Miqyaer nae haw tiq haw pir haw sav naeqlaf gar yanoeq mawr ni gharduq, aqyawfmaf shawqluiv aryamq lafkhoer-awr guirdeuv maqbi keuvle ni, aqyawfmaf uqduq tanqnymr davlar ngae tiqjawr Miqyaer nae haw tiq haw pir-eu lafkhoer guiqlanq-anr bae noeqmawr noeqmawr yajawr ni gharduq bui bui-eu mae. Yawbui smq bui tiq bui aqgeu jeq gharduq pyeuf nga laer ngeur nar, เทศกาลหยุดเทอม saeqghawv yawbui. Saeqghawv ghawv nar, aqduimaf nymr aqduimaf tsovtaq nae jav nga nae lawr. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq nar yawqha nymr yawqha tsovtaq gar maqjawr ni, yawbui teu lafkhoer nar jawrnan 7 nan lafkhoer jawrnan tiqjawr lafkhoer aqgeu jeq janr nga. Lafnyir paw irdov-awr saeqghawv ghawv taq-awr nae aqyawfmaf jawr-ir mae. Aqduimaf saeqghawv aqjox janr paq nga. Ngaq-anr yawduirma-aer laqkhaq caer lar nya dzeur yaf ngar meuqseuq naeq-aer huiqlar baqda mirnae ma de. Meuqseuq zaq naeq-aer huiqlar baqda mirnae dzeur yaf 20 khof ngae, aqyawfmaf Jarlif dzaw-ir laf, Jarlif dzaw-aer heu aqgeu ngae yamq nga laer ngeur nar, shawqluiv jir aryamq, bala 3 siq 4 siq 5 siq teu aryamq lafkhoer aqyawfmaf Jarlif dzaw-ir nga. Uqyaer maqyaer le aryamq lafkhoer aqgeu jeq gharduq dzaw-aer nga, aqgeu jeq janr nga laer ngeur nar, yawqha nymr yawqha uqjir taeq, ghoeq taeq tser taeq laer pi-awr nae ir nga. Jarlif dzaw duq bae pi-awr nae ir-awr, irkeuv taf nar jeq la, miqcaer shaq-awr yarsaq-anr le-awr nae maqsaq deuv laf-ir-awr, yawqha nae bafle uqjir taeq khoer joe taq-awr nae, heugawr jawrnan tiqjawr-awr ghaq ni Jarlif dzaw maqsiq nar, aqkaq-anr cae dawr-awq bi jav mawf mir-a lawr. Aqgeu jeq gharduq noeqmawr nga nar, Jarlif-anr noeqmawr nga yawmaf jir ni saeqghawv-eu aryamq lafkhoer, aerghaq ni bawrtsanq-anr can-eu gar bi noeqkeuv ni, Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr bi noeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq gar bi noeqmawr ni, aqyawfmaf teujeq-aer yawbui bui-eu, heu smq bui lafkhoer uqduq tanqnymr davler-awr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq-ir-awq laer mae. Nymr Kalizaq deuq janrluf ma laq? Kalizaq deuq maqpar janr nga nae. Aerkhawf ni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lof-aer aqduimaf Kalizaq deuq jir ni yawbui smq bui-anr par dzaeqlar nga. Heu yamq lafkhoer keuvlar nar, yawbae tiq bui aqgeu jeq pyeuflar, hawqsheuq zaq yawbui, yawbae nyiq bui tiq bui nar lawr, Christmas yawbui smq bui tiq bui nar lawr, Yeqsur ghofdaef lar gar bui-eu yawbui laer dzaeqlar nga aqduimaf gharduq nar lawr. Teughaq ni-aq Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv gharduq mae. Teu aqjeq baqda mirnae yawmyanr myanr ngaeq nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbi ngaer ni, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bawqdov tov-aer dovtaq-euq nga laer le. Nar khoer-eu lafkhoer nae tiqjeq iqnan aqduimaf aqkaqzaq deuq mrluf khoer aqgeu jeq nga. Shawqluiv-euq yawbui teu mr-eu teu Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya noeq ngaer ni gharduq mae de. Mrshawq ngar ngaeqlar laer ghae-eu, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer aer teu dawqtsuif aqgeu jeq aer keuv nga. Yawbae tiq lawr, yawbae tiq, ความหมายของการระลึกถึงการ laer, yawqha nuikhanr Miqyaer-euq zanrdawq navmaqtser maqbi huiqdzaeq gar aer keuv. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer aer teu, yawqha nuikhanr Miqyaer-euq zanrdawq navmaqtser maqbi dzaeqler gar aer keuv nga. ไม่ให้ความอำเภอใจ ไม่ให้การตามใจยิ่งใหญ่ไปกว่าพระบัญญัติของพระเจ้า Yawnyir 11 lafkhoer aqgeu jeq laer boftaq nga. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf maqya ngaer ni, yawkhav khav yawyan daef-awq. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr tiqdawq-iq maqbyaer ni caw tae-awq. Miqyaer-euq zanrdawq-anr tiqdawq-iq maqbyaer ni caw tae ngae tiqjawr, aqgeu jeq ya lavsaef-a. Miqyaer-euq zanrdawq-anr caw ma laer ngae aqgeu jeq ya lavsaef-a. Yawqha-euq nuikhanr yawqha ya lavsaef-eu mae. Yawqha-euq nuikhanr yawqha huiq nar, Miqyaer-euq zanrdawq-anr caw nya mae nar, Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqpar mr caw nya. Khaqmiq taq sheu-aer taq beu-aer nae, yawqha nuikhanr naeq nar, khaqmiq sheu-ir beu lawr. Miqyaer zanrdawq-anr laeq mae-aq, Miqyaer zanrdawq-anr laeq beu. Myav taq nar laer taq nga, maerjuir taq juir laer taq nga. Miqyaer zanrdawq-aq aqgeu jeq huiqdzaeq lar nyi pov-aq, yawqha nuikhanr geuf nar khoeq-aer mae nar, yawqha nuikhanr geuf nar khoeq-aer. Aerkhawf Miqyaer-euq zanrdawq bi huiqdzaeq ma ni ngeur nar, yawqha nuikhanr shir mae-aq, yawqha nuikhanr teu saef-aer ya saef dzae mae shir-eu. Aqkaq dawq nuikhanr shir-aer nar-awq tiqjeq pyeuf nga lawr. ฆ่าโลกิยาวิสัย ประหารโลกิยาวิสัย Mirkhanq-eu nu shiqshaq jir saef-aer saef dzae-eu yabi jav-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqkeuv laer ngae jawr, aqgeu jeq-anr aerkeuv nga nar, yawqha nuikhanr teu vanq-anr nawq saef dzae-awr, yawqha nuikhanr daef-awr Miqyaer-euq zanrdawq huiqdzae mae de laer taqhuiq taqmanr-euq gar aerkeuv dawqtsuif. Teubaqda mirnae, dawqmaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 11 lafkhoer, Miqyaer-euq zanrdawq maqngaer ni nawmaf iqjanr nymr-anr yadaef mae laer gharduq tsuif pyeuf-eu. Teumirnae, tiqkhof tiqpov yawbui bui-eu, mr-awq shar-awq laer aertaq nga. Kalizaq mawr tiq mawr navnav ghawqshaq gaqlar paq-aer mir-a. Yawjeq majeq-aer ngae, heu nar beu aqyawfmaf aqkaq dawq maqsiq nya mirnae arcuiv-eu maqgar jeq nga nae, nymq ngar hawsav luf-eu Kalizaq mawr ngamaf-ir shaqshaq-eu baqda mirnae, hawshuif dzaq yawbui mqbui nya saqlaq-awr de laer ngamaf yawbui maqbui myanrlar ma ghof khof tser khof-ar ghaq laq. Ngaq-anr le ghawqshaq gaq-ar gar mir-a. Heulof-aer Kalizaq mawr bae ya hawsav-ir-a lor laer yawqhar yawqha khawf ni-a mr gawr lar laer ngeur ma. Maqjanr nya nya laer beuq lawr. Ngaq-anr ghawqshaq gaq-ar paq nya. Aqjeq baqda mirnae nar, Miqyaer-euq guiqlanq ngaer-eu baqda mirnae, Kalizaq myav mur jawr-eu maqsiq aqduimaf Kalizaq-anr cae hawshuif dzaq yawbui mqbui nya. Hawshuif dzaq yawbui bui-eu teu tsaq nga. Khoerba Irsaqleqlav daefyaef daefkawv aryamq lafkhoer nae tsaq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer-euq zanrdawq-anr mrcaw-eu maqngaer ni, lawr maqngaer ni mr-awq laer dawqtsuif pyeuf nga. Tov durni, hawshuif dzaq yawbui lafkhoer yamr yashar-eu aqgeu jeq jav la? Miqyaer-euq zanrdawq jeq jav la? Hawshuif dzaq yawbui lafkhoer-anr, hawshuif dzaq yawbui-aq, smr jeq oeq jeq yamr yashar-eu yawbui pyeuf mae. Hawshuif dzaq yawbui lafkhoer oeq jeq deuq de maqbi ngaer ni yamr yashar-eu jeq pyeuf mae. Naqba tiq tiqjeq nar, keuv baebae le-eu jeq damq-eu aryamq pyeuf nga. ถวายผลแรก keuv baebae le-eu jeq damq-eu aryamq. Keuv baebae le-eu jeq-aer ngae leu aqduimaf siqnya mae nae, hawshuif keuvle nar aqduimaf kaq aqsur aqter-eu yabi dzaq-ir-a. Aqsur aqter-eu yabi dzaq-ir-a. Aqbawr tsawrmawr yabi dzaqdawq-ir, bi dzaqdawq-ir-eu baebae. Dzaqdawq yawbui pyeuf ma de aer-euq lafkhoer ngamaf-euq hawshuif keuvle nga laer baqda mirnae bi dzaqdawq gharduq ma de laer aermawf siq nga. Aqkaq beu hawshuif dzaq nar jeq aqjeq dui-a laer, bawqba dui khawf-aer dzaq nar, bawqba khawf laer nga lawr. Tsurlar gar aer keuv maqngeur-a de aqdir mar nar lawr. Hawshuif dzaq bawqba dui aer taq yawkuir baqda mirnae yawdui dui nmq gar aer keuv nga nae, dui nae dzaq gar aer keuv nga lawr, bawqba dui-a nga nae. Khawf-aer dzaq nar maqkuir baqda mirnae tiqpov circir dzaq nga yawkhawf khawf-aer nga lawr. Ngeur mya laq? Lawr gar aer keuv nga. Ngar yawzaq-anr ngae-aq tsur oeq ni dzaq laer can gar aer keuv nya laer maqngeur lawr nga lawr. Hawshuif maqdzaq ni-eu tsur deuq jawr baqda mirnae aer ma lawr le. Nuima nuima deuq gar aer keuv nga hawshuif dzaq bawqba dui. Bi dzaqdawq-eu gar aer keuv nga keuv baebae le-eu jeq damq-eu aryamq pyeuf-eu nyiq jeq tiqjeq nar tserbymr tiqbymr damq-eu aryamq pyeuf mae. Tserbymr tiqbymr aer keuv nar aqgeu jeq la 10% damq gar aer keuv nga. 10% Miqyaer-anr bikhof damq khof gar aer keuv dawqtsuif pyeuf mae. Tiqghaq navnav 5% naeq-aer damq, tiqghaq navnav 2% naeq-aer damq nar, uqduq tanqnymr lafkhoer-anr pyur damq-eu tserbymr tiqbymr-eu banqkeuv bae dawv-anr taf nar tserbymr tiqbymr nae sawr nga nar tiqdeuq-a nav nar, aqdir aqmar nar aqyawf ngeur gar nae lawr le. Ngeur mya laq? 100 baf jav gar-anr taf nar, ar, tserbymr tiqbymr pyeuf-aer dzeur mae laer sawr sawr tiqdeuq-a nav jawr nga. Khoer ngeur mae-aq? Khoer maqngeur-a laer mawf le lawr. Nawq aqlaf lafkhoer dawvlar gar nae aer keuv nga, khoergawr dawvlar mq maqngeur-a de. Khoergawr dawv nar tserbymr tiqbymr laer sawr-eu laer maqngeur-a lawr. Miqyaer jir tov geuf ma laer khawf maqngeur-a. Aerkhawf jadov lar khoer-aq nawq-euq puqbae nae dovlar-eu lafkhoer nae tserbymr tiqbymr gar aer keuv nga. Teu Miqyaer zanr mae nar, teu khawf ni-aq Miqyaer-euq zanrdawq pyeuf-eu mae. Nyiq tiqjeq aqgeu aqjeq yadamq nga-eu, aqjeq yadamq-eu aryamq pyeuf nga nar, nuima keuv-awr nae damq-eu aryamq. เป็นการถวายตามใจสมัคร Nuima keuv-awr nae damq-eu aryamq nar, ngamaf-euq saqlaq deuq-eu artiv-anr nae noeqlaeq taq-euq yawmyaq jav mae lawr. Nuima keuv-awr nae damq-aer ngae jawr tiqjeq dardzaq maqjav laer maqngeur-a. Yawqha nuima-anr nae dardzaq jav mae laer maqngeur-a de. ไม่ใช่ว่าเอาเกณฑ์ใจของเราเป็นมาตรวัด ไม่ใช่ มันมีเกณฑ์ของการถวายตามใจสมัคร Jarlif lafkhoer marjawv ni boftaq-eu aqgeu jeq-anr haw nae jeq, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq-anr haw-awr, geurni Miqyaer nae guiqlanq khar bifnaeq laf-eu jeq-anr haw-awr nae khoermq-anr beuq lafkhoer kawr gar mya laer noeq nae damq gar aer keuv mq nga de. Yawqha sanqkawr gar gar aer keuv mq nga. Aqgeu jeq-anr haw nae laf, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq-anr geurni yurdov laf-awr nae sanqkawr gar gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Teu mq nar aqkar maeqhu paw aryamq jav ngae yawduq duq-aer maeqlar taef-a. Teu haw nae zanr tiqjeq pyeuf lar. Oeq jeq tiqjeq, oeq jeq tiqjeq, aryamq hawr nae yawqha-euq yawnya damq-eu aryamq. Aryamq hawr nae yawqha-euq yawnya damq-eu aryamq pyeuf nga heu. ถวายเวลาและความสามารถ Iqnan gar gar nyae nyae lar-eu deuq, aqyawfmaf-euq ความสามารถ nyae nga deuq ngeur mae laq? Aqyawfmaf-euq ความสามารถ nyae nga. Aqyawfmaf aryamq damq mae-aq nar, aqyawfmaf aryamq iqnan oe-eu aryamq khawf ngeur, heugar maqoe-eu maeqhu aryamq damqsiq damqsiq-aer aryamq zmq-eu nga. Khoerjir ni aryamq pyeuf mae-aq, khoerkhawf ni aryamq, aryamq teu damq-eu, yawnya teu damq-eu aryamq pyeuf nga. Hawshiq dzaq gar ir nar tiqdeuq-a nar, saqlaq tiqdeuq-a nar, ghof teuv mya. Aqdui maqkaq-awr cae-aq, mqtav mirkhanq-anr lawnmr-aq, zaqmyaq bu deuq taef-aer yajawr-eu jeq ngar-aer, gar nyi nyae gar haw nar, aqda deuq gar jov jir-a heu mae lawr. Aer mae nar, aqda deuq jir nmr maqdamq maqngeur-a le. Aqyawfmaf yawnya khoerdamq ma. Aqgeu jeq damq nga. Aqzaf saef-eu aqyawfmaf yawnya mae-aq. Aqzaf saef-eu aqyawfmaf yawnya nga. Hawqdzar janr-eu aqyawfmaf yawnya nga. Aqyawfmaf aryamq nya bif mae lor nar, aqyawfmaf aryamq bif nga. Teu kharmr jeq gheu teu aqda deuq nae janr mae, aqda deuq nae janr-aq teu. Aqda deuq nae janr ghaq deuq gar saqlaeq ghoer nawq gheu-ir-eu teu ma. Maqsaq dovler-eu dawqtawvluf, lafmyawf lafmur kharmr-eu yawqjeq navluf teu-aq, aqda duq jir daq nga. Maqdaq-eu maqngeur-a. Heugar lar dovler maqhaw mawrlar-eu taef nga ngeur mya. Aerkhawf lafnyir paw jawr nar mawrlar-eu teu daq mar ya mae-aq, teujir ni diqbif-eu damq-eu aryamq hawr nae yawnya bif-eu aryamq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq yawnya, yawqha Miqyaer-anr damq nae, yawqha-euq aryamq yawqha Miqyaer-anr damq. Teubaqda mirnae tiqghaq navnav aer nar, or, guiqlanq dawqmaeq gar le-eu, guiqlanq dawqmaeq heughaq nae zajir-euq ngar, guiqlanq yawqjeq nav heughaq nae zajir-euq ngar, arbymr bymr nae aryamq-eu arbymr bymr nae haw nar, guiqlanq dawq mimaeq laer 30 peu taqdov taq nga. Ngamaf gar nyiq nyae mawr-eu 3 navtiq 4 navtiq taef-aer, or, maeq-eu ghaq nae zajir ngar laer noeqnoeq jawr nga. Aqdir aqma nar, nawmaf-euq yeq caeq caeq-awr ngae jawr, aqgeu-aq aryamq zmq dzaeq-a. Or, guiqlanq dawqmaeq-aq, yawnymr-a de, lawr, maeq-eu 30 peu taef-eu. Aerkhawf ni heugar 30 peu nga laer-aq, laeqhmq-eu jir ni arnan-anr ya laeqhmq-a de ngaq-a jir ni lawr. Nawmaf hawqshuif dzaq bi dovlar ni, mirnan nae huiqnan nan nae laeqhmq-eu, saqlaq Pawrluv-anr dzaeq jawr nan tiqjawr ni jawrlar-euq jeq maeq-aer gar coeqcoeq myawr jeq caev-aer ma. Laeqhmq-eu aryamq jav-eu tov dur mae, yawqghaq navluf damq-eu, yawqha-euq aryamq hawr nae yawqha yawnya damq-eu aryamq teujir ni Miqyaer-euq zanr pyeuf mae-aq, Miqyaer-euq zanr pyeuf mae. Aerkhawf Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqmr cawq-aer yawqha-euq nuikhanr bihuiq ma laer ngeur nar, aryaer maqbif-a. Hawqshuif dzaq gar aryaer maqbif-a. Yawqha-euq kanr yawqha jawr. Ngaq-anr tiqgar navnav yawbuiq le nar, tsawrhaq aqda deuq-anr ghawqdaef paq-aer ghawq ghae mir-a lawr. Tiqpov tiqgar navnav yawbuiq le nar lawr, heudeuq nar beu arghaer maqghaer-eu deuq ngar nae, aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, aqzaf tafsaef-awr nae, pyur tafdov-awr nae aqzaf bisaef-awr yawbuiq-eu gar bif janr ma laer teu sarpawr maqgav nya saqlaq-or laer nga. Lawr, tiqgar navnav tov-aer-a de, heugar nmr maqjav paq lawr le. Jav nar khawf ni-aq, yanoeq par ngar nae ni shawr paeq-awr ghaq nae daeqlar laer aer maqda nae. Aqzaf tafsaef-awr, armyavni of nga laer arbymr bymr-awr yawqha nymr yawqha tawv-awr of-ir yawr. Tiqnymr lafkhoer hawqdzar, tiqjeq nyiq jeq-anr nae ciqha lar ma laer ngar yawmuiq mya laq. Tiqtiv-aer keuv-eu yawmuiq yawqkhawq yawmir yawq-anr jawr-eu tsawrhaq kur uiq-awr, ciqtuv ciqtuv-aer, ciqtuv dawrdawr dawrmyawf dawrbyawf-aer, garnyae nyae nyae-eu, byawq ghaq mur ghaq jawr ngar irkanr mae. Lawr, Miqyaer uqduq tanqnymr dav nae byawq ghaq caer gha maqngeur, yawqha kanr yawqha yawqha mawrgawq yawqha mawqcawq naeq-aer ciqtuv ciqtuv-aer co co naeq-aer ma. Khoerkhawf nae maqmuiq jeq pyeuf ngar nae, yawqha-euq nuikhanr-euq zanr pyeuf-eu baqda mirnae mae khoer. Aerkhawf Miqyaer-euq nuikhanr-euq zanr nar lawr, Miqyaer nuima tsaq-euq zanr lafkhoer nar uqduq tanqnymr davlar-awq laer nga, uqduq tanqnymr builar-awq laer marjawv ni gar boftaq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer aer teu aqgeu jeq dawqtsuif pyeuf nga nar, yawqha-euq nuikhanr maqgeuf ni, yawqha-euq nuikhanr maqngeur, yawqha nuikhanr taq Miqyaer-euq nuikhanr taf-aer maqbi huiqdzaeq-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf nga laer naqba tiq heugar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Heugar lafkhoer Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq tiqdawq jav-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 31-anr nae 33. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 31-anr nae 33 lafkhoer, khoermirnae aqjox-aer yadzaq yadawr-eu, aqjox-aer yadm yagaq-eu gharduq khanq taqlanr lawr-eu dawqsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf nawmaf-anr Miqyaer biflanq naeqlaf taef-a. Jarlif-eu deuq lafkhoer marjawv ni boftaq-euq mae. Yawqha nuikhanr sharpov mawf-eu jeq-aq, Miqyaer siqnya mae jer-aq, Miqyaer siqnya mae jer. Lawrciq zaqdeuq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq jir ni yawqha-euq nuikhanr yawqha geuf geuf-aer sharpov luf mae tser. Khoer aqgeu jeq gharduq sharpov luf nga nar, yadzaq yadawr daef ni, yadm yaghaq ni, jawrduq jawrzar yawmuiq muiq-aer yajawr ni, berlarni gharduq, bihuiq bimanr larni gharduq khanqlanr-anr pov luf mae laer nga. Khanqlanr-eu lafkhoer yawqha nuikhanr yawqha pov luf mae. Miqyaer siqnya mae jar nar, Miqyaer jir siqnya mae. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer aqgeu jeq laer aqtir-eu sharpov-aer la? Khoerjeq-anr aqtir-eu sharpov-aer la? Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqtir-eu sharpov-aer la? Marjawv ni, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr aqtir-eu sharpov-awq. Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq-anr aqtir-eu sharpov-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu geujeq nga laer sharpov-awq. Miqyaer zanrdawq lafkhoer aqjox jav nga laer aqtir-eu sharpov-awq. Khoerlof-aer aqtir-eu pov nar, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nae dawqtawvluf bifnaeq laf ma aer ma laq? Bifnaeq laf mae. Yabi ghaqler nga. Miqyaer-euq dawq nae yabi ghaqler-a laq? Yawqha nuikhanr nae yabi ghaqler-a laq? Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw mrcaw jawr ma-iq, or, shaqle zanqle ngar da, kharjav-eu yabi ya jer lawr, tserbymr tiqbymr-anr parya damq nga jer lawr, tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur nuima khar keuv lawr parya bif caw nga jer lawr, yawqha aryamq parya damq laer nga jer lawr, yawqha yawnya uqduq sanqnymr parya bif laer nga jer. Dawqtawvluf yawqha-eu gharduq, yawqha-eu gharduq taef-aer janrpaq ghae-eu bir-awr nae Miqyaer gharduq laer yajanr nae nga shaqle baw nga laer tiqghaq navnav noeq taef. Aerkhawf Miqyaer aqgeu jeq laer sarjax zataq-a. Guiqlanq bifnya-eu Miqyaer ghaq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq-anr aqtir uq sharpov-awq. Aqyawf uvlanr-eu jeq-anr aqtir uq sharpov-awq. Aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer aqtir uq urler-awq. Aqyawf mirkhanq-eu zanrdawq lafkhoer-anr urler-awq. Khoertaf nar, nawmaf loq-eu yawqjeq navluf Miqyaer bifnaeq laf mae. Ngeur maqngeur nya laf laer aqduimaf aqkaq sharnoeq-eu sher. Dzeur ya 25 khof ngae, ngar Miqyaer gar mr danqbae lar ngae jawr, Yawbui heulof bui ma de laer aer ngae tiqjawr, lawsmq lar ngawr maqoe-a. Lawsmq lar ngawr maqoe-a. 1 lar lafkhoer 10 ghaq dzaeqni 14, 15 ghaq nuitanr taq nae gawr larni gharduq, yawbui bae larni gharduq, garma arciv kaq nar-awq lo tiq mawr bi tawq-eu ghae bijawr maeqnar yawbui lof larkeuv ngae, lo maqjav baqda mirnae. Aerkhawf 20 khof dzeur taf nar, aqkaqzaq-anr cae jov-aer nga. Tiq ghaq taef lar-awq nya lo tiq mawr tae nae parlar nya nga. Lawq, ngeur mya laq laer tiq ghaq taef lar nae lo tae nae lar aqsur aqjawr-eu gar, aqsur aqjawr le, yawcav nga lawr. Ngar tiq ghaq mawr maqjawr jeq nga. Dzeurlar ngae-aq ngaq-euq tsawrmawq jir ni lar ma laer lar nar, ngaq nymrdanq jir ni lar ma laer aer jawr la lawr. Nar mirnan huq nan hawr mircif hawr siqnya siq ngar, ngaq nymrdanq ni shawq bawqdzaq laer baqda mirnae mircif lawr ler iqnan ngar iqnan bawqdzaq lar maqya lar nga laer nar, nar ngaq tsawrmawq jir ni aqyawf pu bae hawq shuiq dzaq jer aqyawf ya ghofler nga laer paer lar. Teuqda mirnae ngar tiq ghaq taef-aer-euq lar ma-aer lawr. Nawmaf jeqha mawr-eu keuv-ir-eu, ngar taef nymr gawq bi mawf lar-awq ni-aq, uqcawq le nya mae de ngar tiq ghaq taef-ir mirnae lawr. Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf gar-eu sher. Aqduimaf aqkaq Miqyaer jaceuq-eu, aqduimaf aqkaq uqduq tanqnymr-anr jaceuq-eu, aqduimaf aqkaq Miqyaer gharduq laer laejae-eu gar khoertaf nar Miqyaer nae aqduimaf laf gar pyurshuir pov gar keuv nar aqcawq navmaqtser nya. Miqcmq kawv lawr-eu deuq aqduimaf-anr myavdzer dzer laer hawr teq-eu teq can nymr pov nar myavnuiv ghawqjeq taq nar, or teu nar ghae laq. Dawrtav tavkov nar ka maqpoeq ler nya paq-aer ghae, jeqha meuq navmaqtser par poeq-eu ghaq yaer dawqcaf-a mae. Nawq mirtsaq lawr, arnavni poeq-eu nga. Sharnoeq-eu sher. Nymr dzeur zar deuq nawr bardawv lafkhoer oeqsaeq ngaqsaeq mawr maqpoeq-eu ngeur mae lawr. Tiq nga caqnoeq maqjav-eu, baq dawrtav caqnoeq maqjav gar haw-ir sher nawr tiq nga nar myavni poeq-eu nga, arlan poeq-ir. Miqyaer guiqlanq maqbif-euq nga aqkaq-anr cae. Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae. Aqjeq baqda mirnae nga, aqduimaf aqkaqzaq Miqyaer lafkhoer laejae-eu baqda mirnae. Aermawf lawqtsuif-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr sharpov-awr, yawqha nuikhanr saef dzae-awr, yawqha nuikhanr daef-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu Miqyaer zanrdawq deuq naqbar tiv mae de laer taqhuiq-eu gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf nga. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer teu-aq yawbae dawq, nyiq dawq tiqdawq, nyiq dawq tiqdawq le. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awr aer deuq dawqtsuif aqgeujeq aerkeuv nga laer ngeur nar, ไม่ให้วัตถุยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้า Pyurshuir myawqganq, myawqganq teu Miqyaer navmaqtser maqbi huiqdzaeq ler-eu gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf nga. Myawqganq pyurshuir tser maqbi huiqdzaeq ler-eu gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf-eu. Dawqmaeq sanqbof yawyaef yawnyir 12 nae 14 lafkhoer laer boftaq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq jav nga. Irsaqleqlav tsawrhaq-or, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Kaqnaq mirkhanq-anr yajawr ler ngae tiqjawr, nawmaf heujeq anrlar nar, Miqyaer-anr ngaer-euq baw mr de laer taq nga. Aqjeq jeq anrlar nar nga laer oeq dawq jav-eu mae gar bae. Ngar aqter uqkeuv ma de. Dawqmaeq sanqbof yawyaef yawnyir 12-anr nae 14 lafkhoer, nawmaf khar dzaq mawf-eu jeq jav kuf lar-awr, nawmaf jawr-eu gharduq nymr yawmuiq deuq tsov ghaq-awr, nawmaf-euq mawrner hawr-eu yawrdeuq maqaer, nawmaf-euq pyur hawr-eu shuir deuq maqaer, nawmaf-euq myawqganq deuq maqaer, javmyaq lar ngae. Aqjeq lavsiq, nawmaf nuima huiqlar-awr, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawmaf-anr kakhof dov naeqlaf-eu nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya ngaer ni yawkhav khav-aer yanr-awq. Tsawrhaq aqgeu maqkaq, pyurshuir myawqganq huiqdzaeq ler-euq lof-aq, Miqyaer-aq teq-ir awq-ir nya-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer ngaejawr, Miqyaer-aq yawqjeq navluf khoertav nae huiqdzaeq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga. Pyurshuir myawqganq navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq manr dzaeq mae. Pyurshuir myawqganq huiqdzaeq manr dzaeq maqnga, teq le ceuv jeq pyeuf mae. Heugar lafkhoer bi yanr baq ghae oeq dawq jav mae. Naqbar tiq yaq geu jeq nga, nawmaf khar dzaq mawf-eu jeq aqjeq laer taq, nawmaf khar dzaq mawf-eu jeq jav kuf lar-awq jeq. Khar dzaq mawf-eu jeq jav kuf lar-eu. Ngar yawzar zaq-anr ngae nae, kaqmur dzaq maeq laer huiqlar-eu. 25 saqdar le, nymr-eu kaqmur 10 baf aer ghaq ni poeq-eu arpoeq pyeuf-a. Mr ngae ba 25 saqdar de, nymr 10 baf poeq ler nga. Nymr-eu kaqmur teu 10 baf poeq ler nga. Dzeur-a ngar huiqlar ngae 25 saqdar taef-a. Maqjav. Tiqkhof dov laer ngar kaqmur-anr myav pov zaq laer noeqtaq-eu ma. Yadzaq myaq dzaeqdzaeq-eu mawrdov lafkhoer-anr kuirlar dzaeqdzaeq-eu yadzaq myaq dzaeqdzaeq-eu aqgeujeq nga laer nar, naqmawr-iq naqmawr-iq jeq kur-a. Pawqcoer caf laer mae laf. Aqdir aqmar pawqcoer dzaeq-eu nyaef dov nae caf-eu khoer le, pawqcoer caf-eu khoer le janr taq-eu khoer. Hawq dzaq-eu maqjav ngae khoer nae aqpar yadzaq-a siq hawq naeq-aer-euq. Khoer naeq-aer hawq par yadzaq-a siq. Ghawqshaq gaqlar paq-aer, khoermae kuir dzaeqdzaeq-eu ngaq gharduq nar, khoermae yadzaq myaq dzaeqdzaeq-eu. Iqnan mar-iq, yadzaq mae aqnar kaqmur, kaqmur yadzaq ganq-aer, nawmaf dzaq mawf-eu jeq jav kuf lar ngae Miqyaer byaer-eu baw mr jer. Lar narhaq nymr mq-ir nae yawzaq-anr ngae ngeur dzaeq-aer ma. Aqcawq nae ไก่ย่างห้าดาว laer aertaq deuq lawr, โฆษณา jav arluf bar keuv garmawr mawr-aer TV khawf, TV khawf ni khoer ngae ma siq-ir maqpar ngar siq. Yawpyawr nae yawnav taef-aer ไก่ย่าง lawr, yaciv taeq ba-euq khoer anq khoer tsaq mae mr keuv garmawr mawr-aer. Maqya dzaq. Nawq maqya dzaq. Nymr-aq ya dzaq mae-a nar? Maqdzaq. Guiqlanq ma de. Nymr-aq maqdzaq nanr gar keuv-a ไก่ย่างห้าดาว aer teu-aq, dawq yur nga. KFC par javlar beu-aer nae nymr nar, khar poeq poeq poeq. Pizza dzaq mae-eu, nymr-aq ya dzaq mae-a? Ya dzaq gaq. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq nar, nawmaf dzaq mawf-eu jeq jav kuf lar ngae, Miqyaer ngaer-eu baw-eu jeq. Tiqghaq navnav ardzaeq dzeur-aq nawr, tiqghaq navnav ardzaeq dzeur-aq. Hawqbyawr tiqbyawr ya dzaq ni, jeq-awr ghoflar khoer ma, nyiq muir smq muir zir ni dzaq-eu, tiqbyawr dzaq-aer gharduq taef. Tiqghaq navnav smrmuiq arciv par bimuiq-eu nar, heu bi dziq-awr ir-awr Singapore ir nae hawqbyawr tiqbyawr dzaq nae ghoflar ma, tiqsaeq jir le laer nga nar laer, tiqsaeq jir-euq taef-a laer nga nar yawmuiq gharduq nar, arlof javmyaq lar ngae Miqyaer ngaer-eu baw-mr laer nga, Miqyaer ngaer-eu baw-mr laer. Nyiq jeq tiqjeq, aqgeu jeq myaqlar ngae aer lar, bi yanr ni gharduq, ได้สร้างบ้านเรือนที่ดี Nawmaf-euq jawrduq, nawmaf jawr-eu gharduq nymr muiqdui dui-eu tsovghaq-awr jeq, khoerngae yamq-anr Miqyaer-anr ngaer-eu baw-mr laer nga. Muiqdui dui-eu nymr tsovghaq-awr, aqduimaf aqkaq-anr ngae baq uqjir nymr nae tsovtaq beu lawr ler. Uqjir nymr nae tsovtaq-awr ngamaf danrtav jawr-eu yawr ma-aer byawq nya, aqguir mawrmawr-aer ya haw nya laer aer teu lawr. Aqguir mawr-eu lafnyir paw irdov nae haw gar keuv mq nga. Laer yuf nae haw dav ghae gar keuv aqguir mawrlar lawr, nymr mq baef-aer taq gar lawr ler. Nymr mq baef-ir-eu yawqkhof navluf ya lavsav pov par-eu, nymr pov jawr-aq, 10 khof-anr tiqpov ghanr maq lavsav-eu javlar dzeur maeq lawr. Miqtam ci jan nar mya laf, yawduir maqaer tsovmuiq taq-awr nae, ngar huiqlar ngae-eu aryamq lafkhoer nar, uqduq tanqnymr heulof maqmuiq-aq, uqjir nymr nae mirtsaq-anr bae ircuf shaeq shaeq-aer, jawrnan khof nan nan keuv-a nar yapyawr ya-awr nae ircuf shaeq taq-awr nae, jawrnan nan keuv-a nar urler nae yawshuif shuif-aer jawrnya paq-aer, nuirmanq jir nar nuima kar ir-eu gar tov ghae maqnga. Heu nuir nae maqnar lar lawr. Aerkhawf ni aqgeu jeq la, maqsaq zaqkanq tiqpav pav tiqpav lawr pav-awr nae meuqtsanq tsanq taq-awr nae lor bi nuir taef mae. Ngae baq ngaq ha huiqlar ngae, lor taef mae. Nar nymr-aq muiqlar mae nar, nymr-aq muiqlar jir-eu, jawrduq jawrzar muiqlar jir ngae, Miqyaer ngaer-eu baw-mr jeq ni, Miqyaer ngaer-eu baw-mr laer nga. Smr jeq tiqjeq aqgeu jeq la, nawmaf-euq mawrner hawr-eu yawrdeuq, nawmaf-euq mawrner hawr nae yawrdeuq jeq javmyaq lar ngae Miqyaer-anr ngaer-eu baw-mr. Mawrner hawr nae yawr-aer nar aqgeu jeq nga, เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องทำมาค้าขาย yawqha-euq jeqghaq jeqkeuv-anr aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. Yawqha jeqghaq jeqkeuv maqmuiq-aq sawr jawrle gar, yawmuiq taef lawr yawqghaq nav lawr, yawnya nya nar-eu dzaeq ความสามารถ jav nar-eu dzaeq lawr, yawduir ma-aer nya-eu jeq smq muir oeq muir ngaq muir jav dav za nga. Teu javmyaq lar ngae Miqyaer-anr ngaer-eu baw-mr jeq. Nar tiqjeq nar lawr, nawmaf-euq pyurshuir myawqganq javmyaq lar ngae Miqyaer-anr ngaer-eu baw-mr laer nga. Dzirdzov maqdav ni jawr-a mya jawrle gar, dzirdzov maqdav ni jawr-eu aqlaf maqgawr naeq-a sher. Maqgawr naeq-awq nae ngar nawmaf-anr maqshar ngaq maqshar parlar. Dzirdzov maqdav ni jawr-eu yawmyaq, aqtawv mar-iq heugar maqbaq geur-eu deuq-eu dzirdzov dav-eu daef jeq nga mawr-aer. Aqtawv mar-iq ya narhaq par nga, tawv narhaq nar, cawq yawkhav maqbaq gor-a jeq lawr le. Dzirdzov dav-eu deuq aqmyan jawrle gar aqlaf maqgawr sher. Jawrgar, dzirdzov dav deuq jawrgar lawr. Aqdir aqma, dzirdzov dav deuq aqcawq navmaqtser smrmuiq par muiq-a jeq de. Lojir aqcawq navmaqtser par ya tae muiq-a jeq lawr lae. Geur mya laf, dzirdzov maqdav nar myavpyawq maqjav jeq lawr le. Dzirdzov maqdav nar lo yawmuiq maqtae nya laer nga lawr, dzirdzov maqdav nar nymr yawmuiq maqtsawv nya laer. Tawqbaqda mirnae dzirdzov dav deuq tiqtiv-aer keuv nga jawr aqcawq navmaqtser par muiq nga. Aqjeq baqda mirnae nga, เขามีปัญญาใช้หนี้ lawr, ปัญญาใช้หนี้ jav baqda mirnae dzirdzov dav-aer nga nae. Aerkhawf dzirdzov maqdav ni, heugar jaceuq sanqpaq khoer boftaq-euq aqguq laer kur tiq ghaq nae guiqlanq shardawq, Miqyaer-or, ngaq gharduq lawnmr-aq saqlar nyoeq-ir dawqcaer car taq nga nae, ngaq gharduq lawnmr-aq smrmuiq ardzaeq taqguv bimuiq naeqlaf. Nawq-anr ngaer-eu baw-mr. Miqyaer-or, irshaq jir ni yawkhav taqbi shaq naeqlaf. Aqcawq myawqganq khoeq khoeq-aer nawq-anr khanqsaer maqdaq myavni yadaef nmr laer tov-aer ngaeqtaq-eu jav nga. Ngaq gharduq tsaqlar lawnmr-anr tov-aer maqngaeq nga. Ngaq-anr tsaqlar lawnmr-aq de, Miqyaer-or, ngaq-anr smrmuiq bimuiq-anr nawq-anr maqbi ngaer ni bidaef naeqlaf laer shar ma ngaq gharduq nar lawr. Shar mya laf. Aqduimaf kaq-anr caeqkeuv-a nga nae yawmyaq smrmuiq muiq-anr Miqyaer maqngaer ni daef nya. Teu-aq tsaq duidui mae le. Aerkhawf smrmuiq muiqlar-awr nae Miqyaer ngaer lawnmr beu khoer-eu khoer-eu tiqjeq nga nae, aqguq maqnae shar-eu lof pyeuf-aer nga-awr, irshaq shaq-awr nae Miqyaer lafkhoer Miqyaer-euq zanrdawq-anr maqmr caw ni yawqha nuikhanr nae par caw tae nar-awq nae-aq, khoer-euq khoerghaq nae shar-awq tsaqler nga nae, muiqdzaeq dzaeq-aer jeq nar aqgeu jeq la, aqgeu duq aqgeu tiv-anr keuvle-eu khawf ni maqkaq, irshaq shaq-eu yamq jawr-eu maqkaq, smrmuiq muiq-eu yamq jawr-eu maqkaq, Miqyaer maqngaer ni yajawr-eu teu mae. Muiqdzaeq dzaeq-aer pyeuf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer ni. Teugar Yeqsur Kali nae guiqlanq dawq maeqtaq-euq lafkhoer aqyawf nae maeqtaq-euq tiqdawq jav-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 15-anr nae 21 ngar yawtsov tsov-aer gui ma de. Lorhaq yadaef, tsawrhaq yawdaef yadaef-eu maqngeur-a laer aernaeq-eu mae. Khoerngae Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-eu maeqnaeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq aqyawf dae yar dae caer ghawqmyani za-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer noeq-eu mae. Ngar aqjox-aer janr paq nga. Ngaq-euq caer pi-anr khar maqpar za nga. Ngar heulof-aer janr ma laer aqyawf-euq nuinoeq noeq-eu mae. Ngaq-euq caerjir deuq-anr pyavdzae jir-awr tsovhuiq ma. Khoer-euq lafkhoer ngaq-euq caer hawr-eu ngaq-euq myawqganq dawqtawvluf dawv-anr taq ma. Khoernar, ngaq-euq nuima-anr heulof-aer aernaeq ma. Ngaq-euq nuima-or, nawr-aq ghawqmya ghawqmya khof-eu gharduq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-euq mae. Ghaqnaq naq-awq. Tiqdaev dzaqdaev dawrdaef-awq. Laqkhaq caertavni daef-awq laer aernaeq-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, aqsurghaq-euq myawqganq pyeuf-ir la, pyeuflar, aqsurghaq-euq myawqganq pyeuflar-eu bawle laer aqyawf-anr aernaeq-eu mae. Yawqha-euq gharduq myawqganq pov uiq taq-awr, Miqyaer-euq paw irshaq shaq-eu tsawrhaq khoerlof-aer dur-eu mae laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Garkawv kawv aqduimaf-anr aqgeujeq laer maeqnaeq taq nga. Tsawrhaq-eu ghaq smrmuiq smrbaw bawlar-euq mae jer. Smrmuiq smrbaw heughaq aqyawf nae mrtaq-euq daema dae caer dae yar mae haw ngae tiqjawr, yawduimaf-aer maerlar, yawduimaf-aer loflar-eu baqda mirnae, aqyawf nae tsovtaq-euq caerjir nymr dawv-anr-ir beu laer ngae tiqjawr, maqdawv der nya-aer pyeuflar-euq baqda mirnae aqyawf yawqha yawqha narhaq nga. Tsawr smrmuiq smrbaw heughaq nae aer-euq dawq ngar, ngar laer aer-eu teu ngaq dawq jav nga le. Ngar laer yawqha yawqha aertaq-euq teu ngaq dawq jav nga. Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawq lawr ngaq dawq. Aqduimaf lafkhoer heulof-aer noeq nar jir ni, myawqganq-aq Miqyaer navmaqtser huiqdzaeq mae laer aermawf dawqsiq ma de. Aqduimaf lafkhoer tsawrhaq heughaq nae ngaeq-eu dawq aqduimaf lafkhoer biza haw nga. Heulof-aer tsawrhaq heughaq nae ngaeq-eu lof-aer ngaeq nar, aqduimaf jir ni Miqyaer taq teq-awr pyurshuir myawqganq huiqdzaeq ma laer aer-eu dawqsiq mae. เราจะทำอย่างไรดี Ngaq-euq myawqganq mr-anr ngar aqjox janr paq nga laer noeq-eu mae jer. เราจะทำอย่างไรดี Aqduimaf tov-aer sharnoeq luf ma laq? Ngeur dui-anr anr taf nar, ngar aqjox janr paq nga-eu laer noeq ma lor. Tiqkhof dov nar nar ngaq pyur taqnymr-anr haw-ir ngae, ngaq saeq dawv-anr taq nga-iq, ngar aqjox janr paq nga heu laer noeq ma laq? เราจะทำอย่างไรดี จะทำยังไงกับทรัพย์สินเงินทองของเรา Ngar aqjox janr paq nga. Aqdir aqma nar, Miqyaer aqjox bi janr mawf-a, pyurshuir myawqganq-anr aqjox bi janr mawf-a. Tiqbymr tiqbymr aqyawf ya janr-a. Miqyaer-euq duq tanqnymr-a dawvlar-eu. Aerkhawf heughaq nar zalar taf nar aqjeq-a janr-a, aqjeq laer noeq nga, ngar aqjox janr paq nga heu laer noeq nga. Aqdir aqma nar uqduq tanqnymr-a dawv-ir nga laer siqnya paq-aer gar naeq lawr. Aqyawf maqjanr. Ardanq bae-eu jeq ngar aqjox janr paq nga laer sharnoeq nar jir mae de lawr, ngaq-euq pyeuf-eu baqda mirnae. Nyirdawq เราไม่มีที่เก็บผลของเรา เราไม่มีที่เก็บ Ngar yurtaq khar maqpar za mir-a laer noeq. Yurtaq khar maqza nar Miqyaer zanrdawq aqjeq laer jav. Shaqzaq zanqzaq-anr ya cawba mae-aq. Lafkhoer-anr nanrluf gawrluf tsawrhaq pyur maqbif ni ya shaq ya zanq tsawrhaq bae nawr pyur bif dan ir-awr, tawq-eu lafkhoer jawr nae yawqha kali yawqha maqsur nya pyur maqjav baqda mirnae khoerdeuq-anr bi cawba-ir ni yawqha pyur yadawv ir-eu. Miqyaer zanrdawq khoer-aq heulof ya bi cawba laer jav mae. Tsawrhaq heughaq nar, ngar aqjox janr paq nga heu, ngar dzoeqdzaq uvlanr aqjox janr paq nga, ngaq-euq pyur heu-eu aqjox janr paq nga, noeqzanq ler-eu. เราไม่มีที่เก็บ ngar pyur taqkhar maqpar za mir-a, ngaq-euq myawqganq taqkhar maqpar za mir-a laer yawqha yawqha noeq-eu. Smrdawq heudawq เราจะทำอย่างนี้คือ รื้อยุ้งฉางของเราเสียและสร้างใหม่ Ngar laer janr ma, ngaq-euq caerjir nymr teu pyavdzae-awr yawshuif shuif-aer tsovhuiq par ma. ขยายอาณาจักรของเรา แต่ไม่คิดขยายพันธกิจของพระเจ้า Yawqha-euq jawrkhanq jawrlanr yawqha-euq lavdzer-awr nae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqlavdzer-eu, Miqyaer-euq mirkhanq gharduq bi huiq bimawr-ir ni maqnoeq-eu, aerkhawf yawqha gharduq-aq huiq-ir mawr-ir ni noeq-eu, nuinoeq heu-anr nar jir ni laeq-ir-eu mae de. Pyurshuir myawqganq Miqyaer navmaqtser huiqdzaeq mae. Oedawq heudawq เราจะรวมบัตรของทั้งหมดของเราไว้ที่นั่น Kalizaq nuinoeq jir ni tov laeq mae. Ngaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf ธนาคาร baqtaq-aer ma. Ngaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf ออมทรัพย์ lafkhoer baqtaq-aer ma. Ngaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf mirtsaq khoertav baqtaq ma laer noeq-eu lof-aq laeq shaw mae. Miqyaer aqgeu tsanr bi yurtaq mawf-a. Aqgeu tsanr bi yurtaq mawf-a. Aqkar maeqhu paw aqdui ha yajawr ler-euq mirkhanq-anr ya yurtaq ler-eu mae. สะสมทรัพย์สมบัติของท่านไว้ที่ไหนครับ ที่สวรรค์ ที่นั่นไม่มีแมลงจะกิน สนิมไม่กัด ขโมยขุดช่องลักเอาไปไม่ได้ Khoertsanr smrkhoeq maqkhoeq ler nya. Khoertsanr aqjeq laer boeq maqdzaq ler nya. Khoertsanr smrkawv maqkawv ler nya-aer, khoertsanr maqpiq maqbyov nya-eu tsanr. Aerkhawf tsawrhaq heughaq aqgar yurtaq laer noeq nga. Piq-ir byov-aer nya, smrkhoeq nya, smrkawv nya, cawv-aer nya-eu, boeq dzaq ler nya-eu khoertsanr taq ma laer noeq. Aqduimaf Kalizaq-anr cae heujeq noeq nar jir ni, pyurshuir myawqganq Miqyaer navmaqtser noeq mae laer noeq-eu jeq pyeuf mae. Teu oedawq dawq, ngaq heudawq, เราจะว่าแก่จิตใจของเราว่า จิตใจเอ๋ย เจ้ามีทรัพย์สมบัติมาก เก็บไว้พอหลายปี จงสบาย กินดื่มและรื่นเริงเถิด Ngaq-euq nuima-or, ghawqmyanrni dav gale-awq laer yawqha yawqha aer ma laer noeq. Pyur javlar-awq lof-aer, nuima arcuiv zif-awr, tersar jir arcuiv terkhar terkhar guilar nya-awr, aqcawq maeqshi yawflar nya nya-aer lawr, khoerngae baq arcuiv yawkhof khof laer caw lawr, boeqkuv jeq-aer ma. Khofle nya paq-aer boeqkuv lafkhawr aqjeq-aer kur-a, darkhaw laer darkhaw aqjeq kur-a, darkhaw, boeqkuv darkhaw urler-eu lof-aer, yawkhar maqcuif keuvni aqcawq maeqshi lof ghae pyurshuir arcuiv javlar taf nar lawr, khanqlanr manrlar taq-awr, jaevkhaq laer kur-a laf jeq kur-a, paer te-a paer laef-a laf, jaevkhaq lof-aer, jaevkhaq lof-aer ghae lar taq-awr nae, aqcawq maeqshi guvguv-aer tersar terkhar lawr can lar nya. Nuima-or sarlaevni, nuima-or khaqduq ni, nuima-or gur jeq maqnya ni, nuima-or coeqlar ciflar jeq-anr khawf maqlawr ni, sarlaevni daef-awq laer yawqha yawqha tov aer-eu. Mirtsaq heu lafkhoer nae yawsar tov, mqtav mirkhanq gharduq shar-eu tsanr mae, maqnoeq keuv. Heulof ghae lof-aq, aqgeu jeq nuima pyeuf nga. Yawganq-aq, Miqyaer navmaqtser noeqkeuv ngae tiqjawr, pyurshuir myawqganq navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae de laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Smrdawq tiqdawq ler keuv ma. Smrdawq tiqdawq arsiq saqler-eu. Smrdawq ngaeq-aer mawf-eu nar, dawq ngaeq-aer ja-eu teu lof ghae lar lawr nya lawr. Maqsiq armyav peu khawvlar maqsiq nawmaf-euq myavnuiv khawf nar ni-aq, hawqshiq dzaq gar lar-eu baqda mirnae Miqyaer dawq dzaq lar-eu maqngeur lawr. Mqma yadzaq ni gharduq noeqmaq taq gharduq ma laer khawf nar ma. Aqmir ka laer ghae maqsiq nga-eu ghaq laer noeqdui jawr maqsiq-awr nae. Smrdawq tiqdawq ler keuv ma. Miqyaer guiqlanq noeqkeuv-eu aer-eu dawqtsuif aqgeu jeq pyeuf nga laer ngeur nar, ไม่มองข้ามคุณค่าแห่งการไถ่ของพระเจ้า Miqyaer nae kakhof dov-awr, Miqyaer nae bibuq-ir laf-euq arpoeq-anr maqbi ngaer-eu maqhaw dzeur gar aer keuv dawqtsuif pyeuf mae. Miqyaer guiqlanq noeqkeuv-eu laer ngae tiqjawr, Miqyaer nae kakhof naeqlaf-eu jeq-anr maqngaer-eu, Miqyaer nae kakhof naeqlaf teu arpoeq arnavni baw nga laer maqngaer-eu, Miqyaer nae bibuq-ir naeqlaf teu arpoeq arnavni baw nga laer maqngaer-eu. Uqshoe guidzeur yaf-eu dawqmaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 14 lafkhoer laer boftaq mae. 14 lafkhoer, nawmaf nuima huiqlar-awr Ircuf mirkhanq lafkhoer nae nawmaf-anr kakhof dov naeqlaf-euq nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer dov-eu jeq-anr maqngaer ni yawnyawr yadaef-eu อย่าลืมการไถ่ที่ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ Irjirtuv mirkhanq-anr aqjeq pyeuf pyeuf jawr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav pyeuf pyeuf jawr-eu mae. Armyav khof pyeuf-eu nar nymr pov-aq, 400 khof. Nawr sharnoeq sher. Tiqpaqzaq teu, tsawrjeuq tiqjeuq teu, tiqjeuq-euq zaqkhav 400 khof geuf khawf-aq laer nar, taef mya laf ma-awq. Aqduimaf kaq lafbuiq mirkhanq jawr ngae, lafbuiq gheurdeuv deuv dzaqlar-awr, lafbuiq ardzaeq-aer dzoeqdzaq uvlanr nga laer baqda mirnae, pawr pawr oeka nga heu. Aqjeq baqda mirnae nga, aqduimaf kaq yawmuiq mr maqcaw tser mirnae jeq nga lawr. Aerkhawf ngar tsawrganr arcuiv ya dzaw-awr nae-euq siqlar ngae-aq, aqduimaf kaq deuv, zaqyo aqli, jabawq aqjeq laer kawr laer, jabawq smq kanr aer laq, jabawq smq kanr taq-eu laer teu ma, janrngae janrngae-aer aqduimaf kaq daefjeq daefkawv ma laer maqngeur lawr ma. Aqgeu jeq pyeuf nga, lafbuiq khoer lafbuiq maeqcuv laer kur ya nga lawr, tsawrhaq nae maeqcuv nga nae, guirdeuv deuv smrdzanq smqpur aqjeq kawr-a, smqpur pur nae, jabawq lawr le, smqpur laer pur nae laer bipyeuf lawr le, pyeuf nae bijawr-eu khoer, lafbuiq naq-anr dov mae lawr le, tiqpav daef-ir yaeq-awr nae lawr, aqduimaf kaq-euq ghoer nae oe-eu nga. Aqcawq nae bavkar nae bijawr nae oe-eu nga nae khoerngae yamq-anr, lafbuiq mirkhanq-anr kharjawr-eu yawqghaq navluf tov yajanr-a laer nga, maqjanr nar ngamaf saef-ir laer nga nar. Khoer baqda mirnae aqduimaf kaq-euq lof ya pyeuf-ir nga nae khoerlof pyeuf-ir nae dawqdaq daq-ar nar nae, laer jae jae shaq laer aqcawq zaqkhav diq-a ma nar-awr, jabawq taq khoer aqcawq zaqkhav pyeuf nga. Aqcawq nae uvlanr laf uvjawr le laer mawf nga. Maqjawr nar beu saef nga nae cawq pawv pawr saef beu nae mr-eu yamq khoer-aq, haeq lof-aer lafkhoer jawr teu baqda mirnae, ardzaeq khaeq nga laer oe oe jawr-euq aqcawq zaqkhav maqgeuf mawf mirnae, nawr sharnoeq sher Irsaqleqlav tsawrhaq tiqgar-iq maqjaev dov nya ni. 400 khof aer ghaq ni, 400 khof deuq armyav zir nga, armyav jov nga, กี่ช่วงวาระของชีวิต Aqyar aqyar-euq jov-eu nae, aqpoeq piq laer sawr ngae tsuif gui nar ghawqnae-aq, aqyar tsuif dawqpae yagui, tsuif dawqpae lafkhoer yagui davnaeq nga. Aqcawq-eu zaqkhav geuf-eu jawr-euq khoer, maqdov ler nya nga tiq yawr ghae nae, zaqkhav-eu ar Miqyaer mae, Miqyaer nae Morseq-anr khaer bi sheuqdov naeqlaf-aer khoer jir ni pyur bif-eu nae sheuqdov laf-aer mae-aq, maqngeur-a. Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq, khavjeq-aer ghae jeq tser jeq mr-awr nae smr tsa, Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov nya-eu. Khavjeq-aer ghae tser jeq khoer Irsaqleqlav tsawrhaq maqjanr nya. Khavjeq-aer ghae tser jeq khoer Irjirtuv tsawrhaq maqjanr nya. Irjirtuv tsawrhaq jir maqghaq ler ngaq nar, khavjeq-aer ghae tser jeq baqda mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq yadov lar-euq Miqyaer nae sheuqdov arpoeq-anr taqngae laer nga. Zaqkhav arduq artiv aqkar maeqhu paw aryamq jav nar jir ni heulof ngaeq mawf mya. Zaqkhav arduq artiv-aer ngaejawr, ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงในสังคม Tsawrmaf lafkhoer nae tersar ngaq-euq nuinoeq lof jaev nga, mrcaw nae aqsher nar nawq-eu nuinoeq aqjeq maqgeuf-aer nga. Aqcawq maqgeuf naeq-a zaqkhav arduq-a tiq nar nawq-eu nuinoeq arnavni muiq-eu khawf ni ngae. Maqnar haq naeqlaf-eu ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเสียง ไม่มีหนทางสู่ความเจริญ Belar nyani arduq-a tiv-anr maqle keuv nya tiqjawr ghae nae, sanqbof maqya dzawr-a, sanqbof maqbi dzawr. Huiqdav lar nyani, nawq-eu nymr tsov huiqlar nyani aqkawq maqbi. Nawq nae aqyawfmaf shaqjir yurlaf lar beu nawq-eu saef nar, mawrner 10 mawr jawr nar, 20 mawr jawr nar 5 mawr aqyawfmaf yurlaf lar beu. 30 mawr cu keuv ma laer khawf nar, 120 mawr nawq-eu bae tsanr laf lar beu. Aqjeq baqda mirnae nga, nawr cu khawf nae nawr yadzaq gharduq nga. Yawsanr ghaq-anr bidzaq-eu gharduq nawr cu. Teubaqda mirnae cavleu lar gharduq maqjav zaqkhav arduq-a tiv-aq. Smr jeq tiqjeq, ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง แม้แต่ชีวิตของตัวเอง Yawqha-euq pyeuf tsaev ma laer tiqjeq maqjav zaqkhav arduq-a tiv lafkhoer nar, aqsur ghaq pyeuf-a nar, zir lafkhoer khawf ni-aq yawsanr ghaq pyeuf le laer nga. Oeq jeq tiqjeq, ไม่มีหลักประกันสำหรับอนาคต ไม่มีหลักประกันที่สำหรับอนาคต Aqkar maeqhu paw gharduq ma le laer, paqmaq taqtaq-aer daefnya-eu tiqjeq maqjav nga nar. Zaq lor, zaq-anr paqmaq maqtaq nya. Jeqzaq lor, jeqzaq-anr paqmaq maqtaq nya. Nymr lor, nymr-awq paqmaq maqtaq nya. Yawqha-euq zir lor, yawqha zir-awq paqmaq maqtaq nya nga. Aqmyan saef lar maqsiq-awr, yawqha zaq-anr khaer nar aqmyan saef-ir maqsiq-awr, yawqha nymr aqmyan pyav dzae lar maqsiq. Aqcawq zaqkhav geuf ngae, tov daef-eu jeq mae. Nar, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer-eu zaqkhav laer aer ghae tiqjawr aqgeu jeq-anr daef dzaq nga laer nar, Kalizaq dzawqdurma-aer taf. Aqduimaf zaqkhav-euq iqbax-euq zaqkhav. Armyav ghaq jawrle, nawr shir nar oeqpaq ma sheuq le nya mae-aq? Oeqpaq ma sheuq-anr maqle nya. Nawr poeqdui dui-eu maeqtsoeq armyav kanr nya le, shir nar yur nae le nya mae-awr maqle nya. Nawq-euq zir lafkhoer aqgar ya ir-a laer nymr pov-aq, sar-eu mirkhanq-anr maqpar ya dzawrler-eu mae. Shiqbuir lanma ya ir taef mae. Teubaqda mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav pyeuf-eu arduq-anr tiv-aer teu aqduimaf Kalizaq deuq dzeur lar ngae Miqyaer maqjan ngae, zaq iqbax-euq zaqkhav pyeuf ngae-eu tiqkawv dir-anr jav-eu taef mae. Aerkhawf Miqyaer nae kakhof dovnaeq laf dzeur-eu taf nar dawqtsuif baw-ar mae nymr pov-aq, dawqtsuif baw lar shawq. Yawqha nymr Miqyaer gharduq zmq ma le-eu nar, mqtav mirkhanq-anr jir uiqtaq gharduq mae. Yawqha-euq zaq Miqyaer-euq mirkhanq gharduq ma de laer zmq nar, yawqha-euq zaq aqduimaf aqkawq-aq Miqyaer nae bijanr-eu khoer mqtav mirkhanq. Yawqha pyurshuir myawqganq Miqyaer gharduq mr ma de laer ngeur nar, yawqha pyurshuir myawqganq dov-awr nae mr-euq khoer Miqyaer-euq mqtav mirkhanq-anr jir uiqtaq naeqlaf-eu. Yawqha-euq zir keuvni aqgar ir-a nymr pov jawr-aq, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer-euq jawrduq ya le dawqtsuif baw lar mae-aq, dawqtsuif baw lar-eu. Miqyaer-aq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv laer ngaejawr, Miqyaer nae kakhof laf-eu arpoeq-anr maqngaer-eu gar aer-eu dawqtsuif mae. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-aer ngaejawr, kakhof dovlaf-eu teu arpoeq deuq arnavni poeqla laer noeq aq nya-eu noeqmawr nya-eu. Maqnoeq aq maqnoeq mawr nya-eu tsawrhaq deuq nar yaeqbawq saerlu daef mae. Arsaq saqler ngae mqtav mirkhanq le ngaejawr, aqjeq laer-a jeq, aqjeq laer-a jeq. Lormav sanqbof lafkhoer boftaq nar, nermyawvni miqdzaq-anr nae dov-ir-euq gar dur mae. Miqdzaq-anr dzeur-awr nae yale ur-euq gar dur mae. Miqdzaq puvlar nae coeqdov laf jeq jav. Nymr miqdzaq puvlar ngae laer coeqdov ghae jeq jav. Tiqjeq maqpar jav, yawqha durlof maeqtsoeq-aer khawf nae jeq-a. Miqdzaq dov-ar nga de laer, paerkhanq kar dur nae caevdov nya mae-aq. Maeqtsoeq nae dzae jir-awr nermyawvni shaqdawr lar paq-aer ya caevdov le. Miqyaer-euq gar maqmr nar jir, Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer yale ur-aq ngeur mae. Yeqsur Kali shiq baqda mirnae aqdui ha buq-ir jeq za-aq ngeur mae. Aerkhawf mqtav mirkhanq le ngaejawr nermyawvni le-anr-eu lawr deuq ha tiqjeq maqjav ni, tiqjeq khanqsaer maqjav ni, heulof dur taef mae. Lormav sanqbof khoer marjawvni boftaq-eu teu baqda mirnae Kalizaq deuq-awq, Miqyaer nae kakhof dovnaeq laf-eu, Miqyaer nae bibuq bi lawr nae-anr hawteq nga. หลายคนดูถูกของฟรี หลายคนดูถูกของฟรีนะ เช่นความรอดที่มาจากพระเจ้า พระเยซูให้ฟรีไหมครับ พระเยซูให้ฟรีๆ แต่หลายคนดูถูกความรอด Aqgeu jeq dur nga, ในโลกนี้ก็มีของฟรี แต่เป็นชั้นเลิศดีที่สุด Mirtsaq khoertav jav de nawr, yawqngaef-aer za gar nae arpoeq pyur nae bif-awr maqzeur tsaev nya jav. Yawjeq majav ngae saf, nawr ghawrnav ghawrka luf deuq saf. Nawr ghawr ngae aqjeq ghawr nga jeq, oxygen ghawr nga. Ghawr dovle ngae aqjeq dovle aqjeq nar nymr pov-aq, maqmuiq-eu saf, carbon dioxide, carbon dioxide laer kur nga. Ghawr le nar oxygen anr nga, ghawr dovle nar lawr carbon dioxide. Aqduimaf maqmawr nya aerkhawf วิทยาศาสตร์ deuq nae shawtser dzeur nga. Oxygen teu armyav ghaq zeur zeur jawr le gar, bi zeur lawnmr armyav baf zeur peuq nga. Nawr oxygen tiqtsanq deuq armur mur poeq nga jeq le, nawr heuya yuf-eu tsawrhaq deuq oxygen bi tsanq-eu teu ma, tiqtsanq jir deuq armur mur poeq-a jeq. Aqgar ห้อง ICU yufler-euq aqdir armar nae yawpoeq khoer keuka yawpoeq nga. Aerkhawf yawpoeq tiq mq par oxygen dawv-anr taf khoer yawpoeq nga. Aer-eu, aqduimaf-euq saf ghawrnav ghawrka deuq naqliq smq peu-aer nae ngaq peu byanni dzanq taeq nar le, maqghawr anr nar saf maqghawr anr nar lawr, saf teu maqanr ler ni smq peu-aer nae ngaq peu jav nar, aqduimaf uqduq nmr teu shir luf nga jeq. Shir ya jeq, uqduq nmr shir ya jeq. สมองเริ่มตาย ถ้าขาดออกซิเจน 3-5 นาที ถ้าออกซิเจนขาดถึงประมาณ 10 นาที คนตาย ไม่ใช่แค่สมองตาย Oxygen maqanr le nar, tsawrhaq shir mae jer nar, uqduq nuq taef shir maqngeur. Yawqngaef-aer za-eu, aerkhawf aqdui maeqmaq tiqpav hawdzeur nga nae, แต่ว่ามีคุณค่า Nyiq jeq saef-anr nae, nantsar siqnya ma laq? Aqduimaf nantsar teu, nantsar maqjav-aer, nanrma teu byov-ir nar, naqliq ngaq laf khawvlar nar, naqliq ngaq laf jav nar de, nanrma teu maq yawshaef maqbya ni pawv laer mikhaq-awr, mirtsaq tanq-awr khoertav heu aqyawf taef-aer naqliq ngaq laf jav nar, ngae ngae kmq pyeuf-ir ya jeq, กลายเป็นน้ำแข็งหมดทั่วโลก ถูกแช่แข็งด้วยน้ำแข็ง Naqliq ngaq laf taef-aer de. Lawr, uqshawr taef lawr. Haer uqcif jeq baqda mirnae ghae-a lawr. Uqcif-aq aqduimaf paw cif nga laer yawqpaw yawq-aq nantsar tsof, nantsar nar mirtsaq khoertav maqtsof-eu tiqgar maqjav de. Yawqjawr nav naqlaq 20 uiqlaf tsof tsof jav laer povpov taef ngar nae nantsar-aq laer bya gar laer povpov taef ngar lawr. Teu paw-aq bya ngar nae paw yawzanr nga nae, laer pov bya nar beu bya ler nga lawr. Yawqpaw-aq yawzanr laer pyeuf-ir nga nae, naqliq ngaq laf jav lawr mirtsaq tanq-awr ghawrlaw ni ngae ngae kmq pyeuf-ir jeq-eu. Nar ircuf maqdawr nar jir ni, tsawrhaq tiq ghaq smq nan-anr nae oeq nan lafkhoer-aq tsawrhaq daefnya mae jer. Ircuf maqdawr ni lawr le. Nar, shif nan-anr nae 10 nan-anr keuvle nar, tsawrhaq shir mae jer nar. Tsawrhaq naqliq smq nan-anr nae oeq nan-anr keuv nar ircuf maeq duidui maeq duidui-eu aerkhawf aqgeu tsanr jawrle laer ir-a jeq nar nae, ความชื้น nya gar ircuf lawrgawv dawqpae jawr nar beu teu nar maqmaeq lar nga nae, aerkhawf ni kov kavni guicor-aer tsanr jawr nar beu maeq lar nga lawr. Gawr nae khawf ir mae jeq. Aerkhawf tsawrhaq maeqmaeq tiqpav ghoeq nan 10 nan dzaeq-ir nar shir-a jeq ircuf maqdawr ni jawr nar. Khawf ni-aq ircuf khawf ฟรี mae-aq, ฟรี mae lawr. ฟรี Miqyaer bifnaeq laf-eu hawdzeur nya baq-aer mae nar maqhawdzeur nya aer-awq maeqmaeq tiqpav hawdzeur. Nar khoertaef maqngeur hawqdzar. Hawqdzar maqdzaq ni tsawrhaq 30 nae 60 nan daefnya mae jer de. Aerkhawf 100 nan-anr khawvlar-euq taf nar shir mae jer. 70 nan-anr nae 100 nan-anr teu lafkhoer shir mae jer. Baqdanav smq jawr smq cae bidzaq ni hawqdzar bifnaeq laf-awr nae bidzaq bidawr naeqlaf arnavni pyeuf nga. Aerkhawf maqhawdzeur nya. Maeqmaeq tiqpav heujeq-anr hawdzeur luf nga. Buq-ir-eu jeq nyir ni ของฟรีแต่มีมูลค่ามหาศาล แสงแดดเป็นของฟรี แต่มีมูลค่ามหาศาล อากาศเป็นของฟรี มีมูลค่ามหาศาล น้ำฟรี มีมูลค่ามหาศาล ความรอดของพระเจ้าก็ฟรี แต่มีมูลค่ามหาศาล Miqyaer nae bifnaeq laf-eu buq-ir jeq arpoeq duimaf-aer dawv mae. Aqgeu ghaq maqkaq hawmawr nya-eu lof-aq, hawmawr nya-eu lof-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Bi hawmawr nyani Yeqsur Kali nae yawjeq majeq-eu dawq ngaeqtaq-eu jav mae. Arsaq saqler-euq Jarlif ardeuv pyeuf ma de. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 44, มัทธิวบทที่ 13 ข้อ 44. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, daeqya-anr duqpanq taq-eu zawr poeq-eu myawq-anr dur-eu mae. Myawq khoer-anr mawr-eu ghaq par daeq taq yaf-awr, laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf anqdzae-awr, daeqya khoer daeqma tiqtsanr hawler ngae tiqjawr zaftaq-eu jav nga. Pyurshuir myawqganq aqgeu jeq-aer keuv nga. Khaqlo saer, เพชรนิลจินดา, yawq, yawqkiq-eu mawr dzaeq par poeq dzaeq-ir nawr, yawqha hir hir taef teu arsaer arlam poeq ni poeq nga deuq nyir de. Heulof-aer pov mawr nya tsawrhaq deuq, aqduimaf Kali khaqlo taef nga-aer nae nawq nawq-anr bi ga aqcawq myav hawmawr nya tsawrhaq deuq nar lawr, poeqdui dui ngar-iq laer hawmawr nya nga. Aqduimaf kaq nar ur khaqlo ngaq-iq aqcawq hawmawr nya lawr, ur-iq saer ngaq-iq laer hawmawr nya-awr, aqjeq janr lar laer paw-aq, aqyawf irkanr of-ir-awr nae aqyawf kharjav dawqtawvluf anqdzae jir-awr, aqduimaf-euq daeqya maeq zeur lar maeq-ir. Aqduimaf arpoeq maqmawr nya-eu baqda mirnae, arpoeq hawmawr nya tsawrhaq nae zeur-awr khaqlo khoer yur yur anq-ir-awr yamyaq lar. Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nyir ni tov-aer mae laer, Miqyaer uvlanr-eu mirkhanq nyir ni tov-aer mae. Hawmawr nya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, khoerjeq-anr zani gharduq mirtsaq khoertav-euq dawqtawvluf-anr byaerdzae jir nya-awr nae dawqtawvluf anqdzae jir nya-awr, khoermq-anr zani gharduq laejae lar nya mae laer. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu buq-ir jeq-anr hawmawr nya-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq tawq-awr khoertav teubaqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer teu aqgeu jeq dawqtsuif pyeuf nga nar, buq-ir jeq arpoeq-anr hawmawr nya-eu gar aerkeuv, buq-ir jeq arpoeq-anr maqhaw dzeur-eu gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. Arsaq saqler ma, iqnan ngaeqlar-euq lawr, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-aer dawqtsuif naqba tiq, yawqha-euq nuikhanr navmaqtser Miqyaer-euq zanrdawq-aq huiqdzaeq manrdzaeq mae laer taqnya-eu gar aerkeuv mae. Nyiq dawq dawq, mirtsaq dawqkawr-eu pyurshuir myawqganq navmaqtser Miqyaer-aq huiqdzaeq manrdzaeq nga laer taqnya-eu gar aerkeuv dawqtsuif pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq lawr, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yawqngaef nga laer-aq, buq-ir-eu teu arpoeq yawduir ma-aer baw nga laer buq-ir-euq kakhof arpoeq bae noeqmawr nya gar aer dawqtsuif pyeuf mae. Heugar lartaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf iqnan nae ngaeqlar-eu aqjeq jeq ngaeq-eu paq ngaeq-eu maqsiq mya. Maeq-eu ghaq maqpar noeqtaq nya, narhaq deuq-ir noeqtaq nya, noeqtaq nya maqsiq-a lawr. Aqgeu jeq khawf ni ngeur-ir de, hawpov-ir de lawr, hawpov-ir nae hawpov-ir nae, yawqhar yawqha ghaq bif-awq. Ngar Miqyaer-euq garkanr lafkhoer can-eu tsaq-eu tsawrhaq pyeuf nga laer yawqhar yawqha siqduq-awq. Ngar Miqyaer mirkhanq gharduq laejae tsawrhaq nga laer yawqhar yawqha siqduq-awr, maqlaejae nya tsawrhaq nar-awq ni navmaqtser bi laejae nya lawr. Miqyaer guiqlanq maqja tsuif nya tsawrhaq aqgeu maqkaq jaceuq nya narni laejae-awq laer kurcawq dawq pyeuf ma. Yawqha nar khoertav Miqyaer guiqlanq keuv saq ma de, sheuqghae-awr mae-aer jar bif khawf naeq ma.